bien. Joyeux Noël du retard, désolé. Et vu que j'ai vu des vidéos de XiGame, allez vous abonner vraiment s'il vous plaît. Il sera très content. Là, il a 24 abonnés, je crois. Je vous affiche son compte sur l'écran. Et puis aujourd'hui, j'ai vu sa vidéo. Je vous l'affiche aussi là. Allez la regarder. Et puis, j'ai vu sa vidéo et j'ai vu qu'il parlait de ses cadeaux de Noël. Merci XiGame, parce que grâce à toi, je vais pouvoir faire la même chose et je vais pouvoir montrer mes cadeaux de Noël parce que ça m'a donné envie et puis XiGame m'a donné envie. Du coup, j'espère sinon que vous allez bien, que vous avez passé un bon Noël et puis que vous avez eu des cadeaux, vous avez été gâtés. Bref, les amis, commençons tout de suite. C'est parti! Pour ce premier cadeau, nous avons... C'est un petit cadeau plutôt spécial, puisque... Vous allez rien comprendre. Oui, ben je sais. Si je vous montre juste ça, vous allez rien comprendre. Et en fait... Alors, je vais vous montrer parce que ça, comme ça, je peux pas vous l'expliquer. En fait... Oui, ça en rapport avec ma télé. Ben après, vous avez tous vu que c'était une télécommande. En fait... C'est une télécommande pour contrôler et aller sur YouTube sur ta télé. Donc je peux aller sur Netflix, sur YouTube. Donc là je peux vous montrer que c'est réel. Je peux vraiment aller sur YouTube, faire voir mes vidéos par exemple. Voilà. Ouais bon là ça bug. Bref, voilà. Donc voilà. Et pour ce premier cadeau, du coup, c'est une manette pour aller sur YouTube, pour écouter de la musique sur ma télé, aller sur Netflix. Et voilà, parce que moi, je peux pas sur ma petite télé. Il n'y a pas la grande casque. Voilà, la grande caste. La grande caste. Voilà, c'est une grande caste. Prochain colis. Pour ce prochain colis, c'est bien sûr le manger. C'est du manger. Mais pourquoi je fais cette vidéo, moi? Pourquoi je fais ça? Bref, c'est un truc que tu manges, voilà. Et alors c'est... Bon, bien sûr, vous allez savoir ce que c'est. Oui, je vais regarder, hein. Je vais vous montrer. Hein. Oui, bon. Des Kinder. Voilà, des Kinder, des petits Kinder là, comme ça, là, les tout petits. Des chocobons. Oh, je vais me manger. On coupera ça au montage. Au montage. Allez. Oui. Du coup, des... Attendez, c'est quoi? Des Kinder Bueno. J'ai hésité. Hein. Du coup, des Kinder Bueno. Voilà. Donc, c'est... Vous ne voilerez pas ça. Voilà. N'hésitez pas à me dire dans les commentaires si vous aimez le chocolat, les Kinder. Ouais, juste comme ça. Comme ça. Et d'ailleurs, j'ai oublié quelque chose. N'hésitez pas à vous abonner, à activer la cloche de notification et à laisser un pouce. Voilà. Parce que moi, j'ai mon épée. Et si vous le faites pas, tout de suite, maintenant, bah ça va passer. Bon, on continue. Hein. Prochain cadeau, c'est un réveil. Un réveil. Voilà. Par exemple, vous pouvez mettre de la lumière. Je vous montrerai plus tard. À tout à l'heure, les amis, j'arrive. Bonjour. Non, pardon, je me suis fait super mal. Allez, hop. Pour le prochain, du coup, c'est un réveil. Je vous l'ai montré. Oui, je viens de vous le montrer il y a 2 secondes. Qui fait de la lumière. Attendez, il faut que j'éteigne ça. Je vous montre à quoi ça ressemble. Bon, les amis, c'est pas ouf. Hein. Je suis le monstre du Loch Ness. Pardon, ça veut rien dire, mais ça n'a rien à voir.
Bon, bref, c'est pas ouf. Mais par contre, vous pouvez... Attendez, voilà. Il y a deux signes. Un signe pour allumer la lumière, du coup, ça, si vous restez appuyé. Et il y a ce signe aussi. Regardez ce que ça fait. Ça marche pas. Moi, je l'ai cassé. Mais marche! Tu marches toujours quand je suis là. Mais monsieur? Bon, mais normalement, il fait un bruit de merde, mais... Wesh. Wesh, je suis en train de me faire une invocation, là. On va le laisser tranquille, hein, parce que... J'avoue, il est un peu chelou, là. Pour ce prochain cadeau... Alors, là, c'est ma mamie qui me l'a donné. Ce qu'elle voulait. Des cartes de Robux. 20 €. C'est la première fois que j'ai eu une carte de 20 €. Vous pouvez prendre le code, hein, mais il marche plus. Vous pouvez tester, hein, mais si vraiment vous l'avez eu le code, dites-moi dans les commentaires, ce serait une dinguerie. Du coup, j'ai eu 1300 Robux, un truc comme ça. Bref, j'ai tout utilisé, toute la première journée, j'ai tout utilisé. Voilà. Prochain cadeau. Prochain colis. Il est plutôt gros. Je vous explique pas, j'ai pas besoin, vous savez déjà. Rien que l'image. Vous voyez? C'est un aquarium à fourmis. Voilà. Voilà, voilà. Et donc en fait, je ferai des vidéos en printemps où je ferai une vidéo dans pas longtemps où j'essaierai de construire l'aquarium avec vous. Et plus tard, en printemps, parce que les fourmis sortent au printemps, et ben je ferai un aquarium comme ça, je ferai une maison. Et j'ai vu qu'il y a beaucoup de youtubeurs qui font ce genre de vidéos où ils mettent les fourmis dedans et tous les jours ils font un petit short et tout et pour les remontrer s'ils évoluent ou pas. Du coup moi je ferai la même chose, voilà. Donc pendant un printemps je ferai un mois, allez 150 jours, donc plus d'un mois. Mais pas tous les jours, hein. Des fois je me tromperai, j'oublierai, j'aurai pas le temps. Mais des fois je ferai une partie plutôt longue si j'ai perds 2-3 jours et tout, bref. Voilà, voilà. Donc, voilà, il est super classe, c'est incroyable. J'ai vraiment trop hâte de le construire avec vous. Ça sera peut-être aujourd'hui, hein. Ah, je sais pas. Mais ce qu'il y a, c'est que j'ai envie de faire des vidéos avec XiGame. Là, ce midi, je pense que je vais faire une vidéo avec XiGame. Et puis aussi avec mon ami Valentin, je sais pas si vous connaissez, j'en ai déjà parlé dans mes vidéos Block Street, où on essaierait d'aller sur l'île Kitsune. Kitsune, frère, Kitsune, c'est incroyable. Du coup, je verrai ça avec lui, s'il veut bien faire une vidéo, qu'on fasse ça tous les deux. Mais je pense que vous n'êtes pas très intéressés de Kitsune, de Block Street, quoi. Donc voilà, je verrai. Allez, prochain colis, let's go! Bon les amis, c'est le dernier colis. Oui, encore une manette. Bon, vous n'allez pas reconnaître quand je vais vous montrer, à moins que vous les... Voilà. C'est... Ouais, voilà. Vous ne comprenez pas vraiment encore, forcément, je comprends. Mais si je le branche... Attendez, ça va pas s'allumer, hein, c'est pas... Oui, ça s'est allumé. Je croyais que ça allait pas s'allumer. Ouais, ça fait flipper. Depuis quand tu fais des screamers comme ça, toi? Bref, c'est un truc comme ça. Attendez, c'est aussi de la lumière. Mais pas que. On va attendre que ça s'éteigne. Je suis un magicien. Abonne-toi. Pardon. Je vais rien dire parce que ça m'énerve. Regardez. Alors, en fait, c'est incroyable. Waouh. Bon, attends, je l'ai mal placé. Waouh. C'est incroyable. Mais il n'y a pas que cette couleur. Hein. Waouh. Regardez là. Là.
C'est incroyable. C'est incroyable, ce cadeau est incroyable. Il y a aussi ça. Attendez, je vais monter le son. Bon, on peut baisser le son aussi, mais voilà. Bref. C'est incroyable, hein. Oui, bon, dites-moi dans les commentaires, je sais vraiment pas ce que c'est ça, mais je sais pas qui dort avec ça. C'est chelou. Il y a des bruits partout. Bref, il y a plein de bruits comme ça, et il y a aussi beaucoup de lumière. Il y a ça. Ouais, c'est bon. Après, il y a des trucs comme ça. Bref, je vous ai averti, allez acheter ce truc, il est incroyable. Voilà. Oh, trop bien ça. Bon les amis, j'espère que vous avez aimé cette vidéo. Cette petite douce à la fin de la vidéo. Ça fait plaisir, ça fait plaisir. N'hésitez pas à liker, à vous abonner, à partager. Et on se retrouve dans une prochaine vidéo les amis. Ciao les amis, merci d'avoir regardé cette vidéo. Bye.